probéieren a mengem Privatliewen esou wäit et geet nohalteg Choixen ze treffen, wéi ech akafen, wéi ech mech fortbeweegen. Ech war déi lescht puer Summere mam Zuch an d'Vakanz. Ech huele vill de Bus, den Zuch, awer och de Vëlo. Ech ernäre mech grondsätzlech vegetaresch a probéieren ebe sou einfach meng Konsumchoixen och ze limitéieren, net ze vill ze consomméieren an dann, wann ech consomméieren, nohalteg ze consomméieren. An dann an der Politik hunn ech op lokalem Niveau wéi och op nationalem hunn ech probéiert mäin Impakt ze hunn. Op lokalem Niveau hu mer rezent nach zu Walfer hu mer d'Klimakaraff agefouert. Dat ass eng Karaff mat Krunnewaasser, wat jo hei zu Lëtzebuerg net Usus ass, dass een déi am am Restaurant kritt. A bei eis zu Walfer kritt een der elo a 5 Restauranten a Caféë kann ee sech eng Klimakaraff mat Krunnewaasser bestellen. Ech mengen, wat mer wierklech musse hikréien, ass, datt mer der Klimakris, déi ëmmer méi am Gaang ass ze eskaléieren, datt mer déi esou wäit wéi méiglech an de Grëff kréien an eis gläichzäiteg awer och op dee Wandel, deen forcément kënnt, virbereeden. Dat heescht Klimaupassungsmoossname maachen an eisen Dierfer, an eisen, an eisem Land, fir eis dann virzebereeden, fir wa mer erëm Iwwerschwemmungen hunn, wa mer extrem Dréchenten hunn, datt mer do einfach méi resilient als Land sinn. Nohaltegkeet ass e mega vaste Begrëff, dee bëssen, wou et am Fong éischter fir mech drëm geet ze soen, engersäits seng Konsumchoixen a Fro ze stellen heiansdo, mee awer och, wéi organiséiere mir eis nohalteg och als Gesellschaft. An do ass fir mech och dee soziale Volet, deen do och mat eraspillt. Ech mengen, dass et net fair ass, ëmmer et op den Individuum ze drécken. Ech mengen, dass mer och politesch Choixë brauchen, dass, dass et ebe grad net méi d'Individue sinn, déi, déi responsabiliséiert ginn, déi, déi sech herno schlecht fillen, mee dass et wierklech ass, dass ee politesch Choixen hëlt an dass een dann de Leit dee Choix do ewechhëlt. Dass, ech ginn e Beispill, Wann ech elo an de Supermarché akafe ginn, ass et fir mech immens ustrengend, well ech kucken op all Produkt, wou kënnt et hier, wat ass dran, ass Palmueleg dran, ass et Bio, ass et Fairtrade an esou weider. An dat hëlt mech vill Zäit an dat ass, an déi Zäit hunn ech och net ëmmer a vill Leit hunn déi Zäit net ëmmer. An ech fannen dat net fair, dass d'Leit mussen am Supermarché alles ëmdréinen a kucken. Fir mech muss de kënnen an e Supermarché goen a wëssen, ok, déi Produkter, déi ech hei kafen, erfalen, erfëlle basic Standards an human rights, am Ëmweltschutz, am Klimaschutz, an dass de da einfach net méi muss esou culpabiliséiert gëss déi ganz Zäit mat dengem Choix, well et ass net nëmmen den Individuum, mee et ass déi grouss Gesellschaft, d'Industrie an esou weider, déi mussen ëmdenken. Also Klimakris ass jo, dass eis Atmosphär, wéi se fonctionnéiert, aus engem Desequiliber geroden ass, well mer ze vill CO2 an aner Klimagaser an d'Atmosphär, jo, blosen, wuertwiertlech, an dass mer doduerch einfach Instabilitéite kréien, déi mer net méi an de Grëff kréien. An dofir muss mer elo kucken, fir déi Konsequenzen, déi déi hunn, esou wäit wéi méiglech ze reduzéieren. Also ech menge mir hunn elo als Lëtzebuerg Klimazil fir bis 2030 minus 55 Prozent an dann bis 2050 Klimaneutralitéit ze erreechen. Ech mengen, datt mer misste vläicht e bësse méi ambitiéis sinn, Klimaneutralitéit bis 2040 uviséieren. Mir sinn als Lëtzebuerg si mer e räicht Land, e Land wat sech et och leeschte kann e bësse méi Gas ze ginn an ech mengen, datt mer do musse mam gudde Beispill virgoen. Ech hoffen, dass mer et hikréien. Also ech hu wierklech grouss Hoffnung, dass mer et hikréien. Ech menge wierklech, dass mer als Mënschheet scho e puer Mol gewisen hunn, dass wa mer a schwéier Situatioune kommen, dass mer et als Mënschheet awer hikriten. Mee mir brauchen awer elo politesch Entscheedungen, déi eis et erlaben, et ze erreechen. Dat heescht, et ass elo wierklech wichteg, dass gréng Politiken ënnerstëtzt ginn, dass ee wierklech, dass mer besser Majoritéiten hei am Land hunn, an eise Gemengen, mee awer och op europäeschem an op internationalem Plang, dass méi, ech soe lo, gréng Politiker, Politikerinnen gewielt ginn, fir da kënnen gréng Politiken, fir d'Klimakris ze reduzéieren, kënnen ëmgesat ginn. Ech mengen, wat wichteg ass, ass, dass nach Hoffnung do ass. Mir hunn, wann een. de Rapport, de Weltklimarapport kuckt vum, vum, vum IPCC, gesäit ee kloer, dass et machbar ass. Et ass machbar. Mir hunn technologesch Léisungen, mir hu gesellschaftlech Léisungen. Mir musse lo just de politesche Courage hunn, fir et ëmzesetzen, fir dass mer dës Klimakris op 1,5 Grad beschtefalls reduzéiert kréien.